Okay, mga kabungot, na po kita sa ato ang vlog kabungot. Today, October 7, alas 8 sa buntag. Ang sitwasyon unan nato diri sa traffic kay medyo luag yun kayo ang padong yun sa Antipolo mga kabungot. Pero ang padong og Cubao kabungot na luya kabungot isa standby kabungot. O dito na kabungot ang ilog kabungot pusog kayo og daloy ang tubig o murag ka ng dagdag tubig sa taas na po. Dili kabungot ang flood control kabungot nga ongoing gapon kabungot o. Iyan na po nang putingkay nila kaning manhole kabungot. Bigas ang gid nila kabungot. Ngana din ang style na kabungot. Kaya kabungot. Mao din ang style nila. Pinakog baon na to nya kay padayon man nila ning pader kabungot to. Buhos na po sila simento kabungot to. Kuyaw kay kabungot taas ni dugtong yung diri kabungot sa lalo putulay kabungot to. Dugtong nila ni nasipal kabungot to. Diri na sila pag-abot at sa tubig. Nagdini kabungot. Gini lang plan kabungot. Yung pader ni kabungot. Ana, diri. Taas kay pader kabungot to. Looy kay dito at bang kabungot to. Dito sa bang ito. Kapo ang tubig kabungot. Dito pa doon ang tubig. Nakabalayan. Kini kabungot taas kay nga pader. Siguro tumbok siguro na diya pa doon nga pula dito pikas. Siya kabungot ang sitwasyon karon sa flood control diri kabungot. Kaya ang karsada diri kabungot. Ayo kaya pero nagpulo pasal ka na kabungot. Ora. Tuwan tayo. Kaya oras na. Mag 3 minutes na kabungot. Mao na rin ako i-upload sa YouTube kabungot. 3 minutes kay kuha tayo mga dinagko na trabahoon. Kini na ato ang upload kabungot. O maon na to kabungot. Babay na kabungot. Maon na siyang latest update kabungot to. Balik-balik ka na ako. Nagigam ako naghatod og pasayro kabungot. Ako ang student number 1. Sakay sa LRT dito sa Tulan kabungot. Sige kabungot. Babay na kabungot. Salamat mga kabungot.